Yahudi peutamong. Tanyoe Aceh maka lôn peugah ilôn kan, ureueng Aceh bèk tinggai dah meudeh. Bèk, istilah jih bèk iko-iko nyan, bèk tinggal diam. Geutanyoe kon tameulhö, persiapkan generasi. Karena pakon, meunoe lôn peugah biôh, bah lôn peugah bacut. Nyoe jinoe mi dan sekalian, di mana ureueng-ureueng Islam nyang sedikit ipoh. Contoh di Myanmar, Myanmar nyan awak Rohingya nyan, nyan awak Islam, tanah tumpah darah Rohingya. Tapi uroe nyoe jibi ultimatum lé awak Buddha, peue kah maté darat atau maté laôt idéh. Karena pakon Islam sedikit. Maté laôt, nyoe pat sampan beurangkat, maka ijak keunoe sabe-sabe. Kemudian di nanggroe Cina, di Cina 15 juta ureueng Islam. Diperkosa aneuk dara, iperkosa aneuk bak ayah, iperkosa ma bak aneuk, ipoh, ipasoe lam penjara, lam kerengkeng, disiksa 24 jeuem. 15 juta ureueng Islam nanggroe Cina. Di India 270 juta ureueng Islam. Karena awaknyan 1,8 M awak India, 1,5 awak Cina. 270 juta umat Islam sebanyak ureueng nyang na di Indonesia. Gara-gara pakai jilbab, nyoe disiksa masjid jitot ureueng ipoh. Seluruh donya Islam, seluruh donya inoe pat nyang na umat Islam udeb terjepit. Maka Yahudi nyang yö bacut keu Indonesia. Karena negara yang terbanyak Islam Indonesia. Nyoe yö. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, u Indonesia nyoe mak dihargai karena pakon le ureueng Islam. Dihargai dari luar, dari dalam hana, pura-pura baik. Maka uroe nyoe di Indonesia nyoe ureueng Kristen 15 persen, 15 persen Buddha, Kristen, Konghucu, peue lé lom saboh treuk, hana teupeue. Jadi kemudian Islam 85 persen, laén kon Islam. Tapi udeb uroe nyoe leubeh seunang udeb awaknyan daripada udeb ureueng Islam. Rebut kemerdekaan kon awak Kristen, awak Cina. Oke, kon awak Cina, kon awak Kristen, awak tanyoe Islam. Dengan semangat Allahu Akbar. Tapi uroe nyoe, ureueng Islam ditindas di Indonesia. Tidak bisa bergerak ureueng Islam, ituduh merongrong Pancasila dan sebagainya. Nyoe cara kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe cara kerja po Indonesia mi, nyoe lôn peugah keu aneuk geutanyoe, program Yahudi. Ijih iteubiet peraturan lé Yahudi, meunyoe basa laén lôn peugah barang Yahudi ipeubloe nyang meukat pemerintah Indonesia, nyang peulagot. Barang Yahudi yang diproduk pertama hak asasi manusia, pelanggaran HAM dipeugah. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Até maté ureueng geujak Teungku Imum bak kubu. Maté droen, maté lôn geujak bak kubu. Óh trok keunan geuduek bak ulée kubu, bak ulée lôn geuduek Teungku Imum bak kubu. Ureueng ramé watée lôn ka u dalam. Geupeugah Teungku Imum, nyoe satu droe ureueng dua droe bèk yo teuh. Trok makhluk Tuhan dua droe bèk yo teuh. Khalqin min khalqillah. Peuneujeuet Allah trok. Geujak teumeung bak gata treuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe lé Teungku Imum mandum, beudôh Teungku Imum woe droe-droe woe bandum, tinggai lôn lam kubu sidroe. Na siat trok malaikat. Trok malaikat lôn hana yo lé ka geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Lôn breh-breh cit trok ka trok. Trok keunan geudong ju bak ulée lôn geutanyong ju lé malaikat. "Ma ikhwanuka?" "Ma rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watée trok bak "Ma ikhwanuka?" Peue geujaweueb Teungku Imum? "Ikhwanul muslimin." Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn jaweueb. Malaikat geujak dua geuh, surat dua ôn geumé, atra geujok lé malaikat Rakib dan Atid. Rakib Atid geutuléh perbuatan tanyoe peue nyang tabuet dan tapeugah. Droeneuh neudeungoe haba lôn nyang meusuara, neukalon nyang meurupa. Di dalam nyoe hana neuteupeue droeneuh. Tapi Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Watée lôn ka maté geujak geujok bak malaikat Mungkar wa Nakir. Nyoe hai, ata i Mak Kasem nyoe ka meuninggai, ata nyoe. Geucok lé malaikat Mungkar wa Nakir geujak ju keu lôn, nyoe meunoe geupeuduek rot likot. Geudong aju ikeue geutanyong, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Islam, Al-Qur'an imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn peugah bak malaikat. Surat nyoe ka lheueh geutuléh lé malaikat Jibril, ka geujok bak gobnyan. Geumat likot lagée nyan. Ban lôn peugah, "Ikhwanul muslimin." Geupeutunyok ju malaikat, "Peue kapeugah ma tanyoe? Nyoe pat meutuléh kon meunan. Teuh udeb lam donya 11 rumoh ka meupaké bui budoe, ngon cara ma ka hana gon. Até deungki iri bak kah bandui dua kapeugah ikhwanul muslimin." Nyoe geusipak han teudeungoe peuleueh angén, mak. Cuman neuci pike siat nyoe lagée nyoe cara keureuja, ék jeuet meunan Teungku Imum geujak peungeuet, geujak peungeuet malaikat, peungeuet tanyoe kan ulang kiban cara. Nyoe kiban cara ci peugah sa. Peue meumadat, peue ék asée ngon singoh tanpa uroe nyoe, nyang keujeuet inoe mudah urusan. Ureuëng seumayang hana payah lé. Ata seumayang geukira-kira mantong padum thon na 15 thon hana geuseumayang kira-kira. Wie dan jaroe aju. Siuroe limong goe, limong goe seumayang, padum limong goe, sithon sekian ploh reutôh goe, sigoe siuroe padum breueh. Ini itu bulan puléh. Abéh breueh geuwie jaroe na dua thoi teungoh. Hana seumayang boh breueh dua thoi teungoh. Breueh nyang na sithon, hana peue bagi tulak lhée goe. Tulak keudeh sigoe, tulak keudeh sigoe, keunoe sigoe treuk kapreh, kaseb lhée thoi teungoh. Jok aju, hana payah seumayang lé. Na iéleumé tulak breueh jinoe peugah lah. Tulak breueh ngon seumayang mungken nyan jeuet keu seudeukah na. Tapi seumayang han itôb ngon seumayang. Bék peumudah-mudah urusan Allah. Watée maté hana jak beuet lé. Cok péng mantong 15 juta yue beuet bak ureuëng laén mantong keu mak, teubeuet that keu mak lôn. Sabab tadeungoe geupeugah meunyoe na ureuëng beuet, meunyoe na ureuëng deungoe geubeuet, hana trok malaikat geujak su. Geupike geuh malaikat lagée Iblih kaya keu Quran, han geujak jalé deungoe ureuëng beuet. Jadi nyoe lagée-lagée nyoe kheueh nyang peureulée mi lôn peugah bak droeneuh, supaya untuk datang ke pengajian. Fidyah seumayang puasa na, tapi peuseumayang hana. Meunyoe tajok ata nyang ka neutôb seumayang geutanyoe, mungken jeuet keu seudeukah meunyoe beunar. Nyang seumayang tidak bisa ditempel dengan breueh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe inoe ringan masalah syariat. Tapi keu ata ka beukeudeh teungoh ka beureh. Inoe hana masalah sapeue, lagée na bak lôn. Bak lôn ureuëng asai lheueh geubang Isya, buleuen puasa. Kub teuga-teuga geumeucai, sabab buleuen puasa meunyoe ban-ban puasa ureuëng inong peunoh jak meuteraweh. Asai ka ban puasa reulamé ureuëng inong jak, nyang ka meuli habéh-habéh habéh cukrot. Nyang keu nyan asai lheueh azan Isya, kub treb-treb geumeuteraweh, geumeucai meunyoe na ureuëng inong. Peue teuma geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Jadi lôn peugah lé lôn, bak saboh malam lôn peugah nyoe bék lé neumeucai lé neubang. Meunyoe hana tem meuseulaweuet neuduek bak saboh meulasah, keupeue neumeucai lé neubang. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah bak lôn nyan kon cai nyan, iéleumé nyang geukheun nyan. Nyoe hinoe meudawa ureuëng Islam sabe-sabe Islam. Mupake antara Islam ngon Islam. Jadi mi lôn peugah bak droeneuh, di lôn peugah iéleumé, Teungku Imum peugah iéleumé, lôn peugah cai. Peue teuma geukheun maka lôn peugah cai. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan lôn peugah ilôn cai, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Meunyoe lagée nyan iéleumé, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geuareueng. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad kareuna gobnyan seutia, keupeue geupakèk malaikat uroe akhirat? Geupakèk Nabi mantong lé Tuhan, Muhammad keunoe ilée that. Nyoe awak gampông Tingkeum nyoe ci eu lam nuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh lé malaikat, geujak rueng lé Nabi nyang dudoe. Ka geupakat ngon Nabi mantong dua ga keureuja. Jadi geutanyong lé Teungku Imum bak lôn, man kon lagée nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Maka ileumèe peureulèe peumahaman nyang keu jipeulatèh abeuet. Bèk sayang. Jangan ipeulhö karena ipeulhö si ureueng, ureueng hana ileumèe tu meupaké. Nyoe ka tapeugah, nyoe kan mangat nyoe lagèe nyoe kan, mantong hana ileumèe bacut, nyoe ka tapeugah gob sesat kan biasa nyoe. Padahai meunyoe ureueng meuileumèe han geujikheun gob sesat. Mi dan ayah sekalian, lôn peugah teuk meunyoe meunan pakriban. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Di teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureueng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang toh syeuruga Islam, seulamat, seujahteura. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong syeuruga. Ureueng maté lam Islam hareuem tamong nuraka. Ureueng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Ureueng maté lam Islam hareuem tamong nuraka, wajéb syeuruga. Nyang toh nuraka jahiliyah, nyang toh syeuruga Islamiyah. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Toh apui tutong, irôm ngon batèe, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'é lam kanat bu, jipoh patah igoe. Nyan hana geupako lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyan lagèe nyoe nyang beutôi. Meunyoe lagèe bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geucok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ureueng agam ka jeuet peulaku inong-inong gob baju hana peue, na Nabi geucok teungoh bak yo na. Keucuali hana gobnyan. Meunan ileumèe. Nyan keujeuet peumahaman jih hana. Jadi watèe maté ureueng geujak Teungku Imum geujak peuingat, "Ma ikhwanuka," toh syedara gata, tajaweueb ikhwanal muslimin, nyoe kon meunoe cara keureuja, ilmu lhèe boh lam agama. Nyoe deungoe lôn peugah ngat seulamat puasa. Bèk puasa cit a cit meukeusut hana dong seumayang hana pré tapi até brok lagèe ham tapeugah. Kiban cara tapeusaboh ureueng Aceh. Nyoe Aceh nyoe peureulèe meusaboh nyoe. Beutabu peureté politik keudeh le di Aceh tapi ureueng beumeusaboh até pakon. Aceh nyoe saboh saat keumbali keu Aceh mi neupatéh lôn. Nyang bèk tanyong pajan hana tupan jah ilôn nyang tuan jah ilôn. Sabab meunoe nyang peunteng meunoe mantong lôn peugah. Brôk jeuem na leubeh 12 boh lam brôk jeuem. Boh jeuem droeneuh, boh jeuem lôn, boh ubit, boh rayeuk, leubeh jeuem dua lam jeuem 12 boh leubeh. Nyoe jeuem poh 11. Nyoe. Nyoe, jeuem poh 11. Mi. Poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma? Jarôm. Jarôm nyang gohlom na, poh 12 ka na u dalam. Qadarullah yang belum kita tahu kapan. Nyang keujeuet peureulèe lôn peuingat syedara lôn, kareuna pakon, bèk meupaké masalah peureté le di Aceh bah beuleu keudeh peureté, tameupaké ureueng watèe pemilu. Nyang paké ureueng Aceh watèe Jokowi ngon Prabowo. Jokowi hana piléh PKI geupeugah. Inoe Prabowo peue ka teuma? Kan ka ilèe punggong Jokowi, peue ka jih ka PKI. Nyang keujeuet dia turah teupoi peubangai lé gob. Watèe peujalan pemilu Aceh nan teungoh cara jih Quran keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipèe. Nyoe nyoe na ureueng peugah lom kana peureté Aceh lom saboh teuk PAS, Partai PAS, atra ulama. Nyang peue ka ipeusaneut nyan, begini begitu. Kana ureueng peugah meunan, teuk saboh mantong PA Aceh keu pulo that. Bak lôn bah beuleu keudeh. Bah beuleu keudeh partai di Aceh. Kawé bacé pakai cangguek, kawé seungko pakai glang, kawé kakab pakai udeueng, kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ka meurok droeneuh. Bah beuleu peureté, nyang ulama piléh ulama, nyang ureueng GAM piléh ureueng GAM, ureueng carông piléh ureueng carông, tanyoe peureté bangai piléh nyang bangai-bangai. Óh ka meusapat keudeh bak parlemen ureueng nyan, geupeurapatkan barisan, geutuntut Aceh nyang ka jipeulaku lé Jakarta. Uroe nyoe Aceh termiskin di Indonesia. Termiskin nomor satu ureueng Aceh. Bloe kapai ureueng Aceh, peumeurdeka, han meurdeka Indonesia tanpa Aceh. Kapai ié ureueng Aceh, malai hak Panglima Laôt ureueng Aceh. Kaum muslimin berbahagia, dumpeue bak Aceh, trok bak meuh ipai Jakarta ata ureueng Aceh. Tapi geutanyoe Aceh kiban peulaku uroe nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, pakon nyang ka meujanji hana ibi, peue sabab? Sifeuet bansa lôn, carông gob han teumeungaku bangai droe hana teupeue, nyoe keu lagèe nyang tarasa. Maka beusaboh ureueng Aceh meumandum, Wada' syai' fil makan, letak benda pada salah satu pada ahli. Kalau tidak, kehancuran akan tiba. Meu beutôi keubeue hana salah, tapi weuek jakeuet han jeuet keubeue. Payah taakui nyan. Meu keubeue weuek jakeuet wajéb teungku imum, nyoe nyang berjalan. Nyoe keu salah persepsi uroe seupôt. Maka lôn peusan syedara umi ureuëng syiek, peurapatkan barisan ureuëng Aceh nyang teupiléh bak parlemen Ibana Aceh. Lakée MoU Helsinki ngon di Jakarta, meunan cara. Partai politik bah le, nyang salah nan teupat teungku. Watée trok Banda Aceh, trok u Lhokseumawe, 'oh teupiléh lé dalam gampông, trok keudeh geujak duek, geumeupaké lagée asai rupah tuleueng, nyan barô salah. Nyang keunan salah. Kamu tahu nggak sih, cuma ikutin beberapa langkah ini, kamu bisa dapetin limit pinjaman hingga 80 juta. Mau tahu nggak caranya? Pertama, klik link di bawah video ini untuk download Adakami. Kedua, isi semua informasi secara lengkap. Ketiga, pilih limit pinjaman kamu dan tunggu verifikasi SMS. Dan uangnya akan ditransfer ke rekening kamu. Pinjaman ini terjamin aman karena sudah berizin dan diawasi oleh OJK. Jadi, tunggu apa lagi? Yuk, ajukan sekarang! Bék salah hana bék salah ureuëng le peureté, tanyoe salah tapaké. Demi keupeuntengan ureuëng Aceh mi ka. Nyang keujeuet ureuëng peureulée beumeusaboh di Aceh. Rot agama tapeusatu. Neudeungoe lôn peugah ka, watée ka maté geujak malaikat nyang ma ya khaunuka, toh syedara gata. Tajaweueb Ikhwanul Muslimin. Seudangkan malaikat ka geutuléh lam donya, "Droeneuh ngon lôn udeb pakriban, iri, dengki, sombong, congkak, itu mandum baroe." Na péng gob nyang susah. Oh hana péng ureuëng apa-apa teuh. Jadi nyan ban até tanyoe. Tanyoe ureuëng brok até, nan teuh ureuëng brok até saban lagée ureuëng lom gob éh ngon lakoe. Takuré pideh-pideh talom gob éh ngon lakoe. Nyan meunyoe taut talom gob éh ngon lakoe, soe nyang susah? Ureuëng lom peue ureuëng éh ngon lakoe? Nyang lom susah. Ureuëng éh lakoe beuteupeue geutanyoe. Ureuëng brok até na, nyang brok até susah. Ureuëng laén hana. Nyoe kaya gob pih susah, hana gob pih apa-apa. Jadi geutuléh lé malaikat. Cara jih pakriban mi, ilmu lam agama lhée boh, limong sempurna. Syariat, keureuja, tarekat, jalan. Nyang keujeuet nyoe lôn titik beratkan untuk beuet, untuk beuet, untuk beuet pengajian. Rot pengajian bersatu ureuëng, rot pengajian ukhuwah Islamiyah terjadi. Walau di Aceh, sekop Aceh sekalipun. Sekop ureuëng Aceh ilée, bék tapeugah ilée laén. Meunyoe Jakarta nyan ka ipeupaké inoe Islam ngon Islam, ureuëng ipeugah Menteri Agama, suara azan, suara asée ipeugah. Suara asée, suara azan keu Menteri Agama. Ibeudoh ulama dari Sumatera Barat, ulama Sumatera Selatan, ulama Sumatera Utara bergerak untuk tuntut Menteri Agama. Jih sedangkan jih nyan ketua Ansor, pemuda NU Nahdlatul Ulama, organisasi yang terbesar di Indonesia, NU Nahdlatul Ulama, 50 juta pengikut. Yang kedua, Muhammadiyah yang dipimpin oleh Din Syamsuddin, 45 juta pengikut. Uroe nyoe NU ka dibeureukah jaroe lé pemerintah. Itarek Ma'ruf Amin keu wakil presiden. Ipeuduek ketua Ansor sebagai menteri agama. Nyan lagée jih peugah ureuëng suara azan, suara asée, ka jeuet koh lidah sibeuna jih. Tapi ban beugerak ulama, ikeue ipeubaréh pemuda Ansor, meureutôh juta, meujuta pemuda Ansor. Meunyoe jadeh beugerak ureuëng jih, meupaké Islam ngon Islam, manoe darah di Jakarta, maka mundur seulangkah ureuëng nyan. Nyan Menteri Agama, uroe nyoe ongkoh Jawa jih 69 juta. Nyoe kali ukeue 100. Gleueng mantong, gleueng putéh nyan, nyan pangkai 5000 sikrek. Jipeuduek ateueh ureuëng Jawa jih 35.000 gleueng putéh nyan. 210.000 droe ureuëng Jawa jih tiep thon. Ci neuhitongkan padum keuntungan. 3000 kali 21, 210. Ci hitong. Terhitong ata nyan mi 7 miliar laba jiteumeung dari gleueng putéh nyan mantong. Nyang keujeuet maka lôn peugah, 'oh nyan jih lam inoe hanjeuet peugah ureuëng kafé di Indonesia nyoe, harus non muslim. Nyoe ukuran ini balik. Maka nyan di Jakarta nyan ka asée cekal awaknyan. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, inoe Islam sama Islam teungoh dihadu, meunyoe cara laén hana sé. Maka di Aceh kiban cara tapeusaboh Islam, tapeusaboh droe kiban. Ilmu lhèe boh. Fiqah, huköm, sah, bateue, sunat, wajéb, iteubiet lam fiqah. Nyoe syariat geukheun. Tarekat jalan. Lagèe tajak meuratéb bak ureueng maté, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bruek nam nyoe pat, pusat nyoe pat, antara bruek nam ngon pusat isinoe makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe keunoe iduek makam Allah, makam Allah. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Rayeuk jeuet tameuratéb. Nyoe ladôm meuratéb rayeuk beukai peumasalah. Ka teutai juga. Nyang hanjeuet meuratéb salah. Rayeuk hana peue, ubeuet hana masalah. Maken rayeuk maken gèt, nak geutar ureueng. Pakon nyang hanjeuet, pulét bui mantong, pulét raya su meuratéb kan jeuet cit. Jadi kaum muslimin, nyang hanjeuet salah meutamah huruf. La ilaha illallah nyang hanjeuet. Tapi meunyoe tajak bak ureueng maté, afdaluz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Keurai teuh ujeueng ku imum, geukasok aju lam ku imum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ié kupi gob hana maksud nyoe. Jadi zikir bak teumpat, pakon hinoe la ilaha illa Allah, pakon hinoe teumpat. Terminal moto nyang pat i Pantai Labu ileuen keudè. Ibeudôh Kurnia dari Lhokseumawe ijak u Medan. Trok Pantai Labu ya preh sewa u Jamu Wae jak dong. Na ureueng ék meunurot droeneuh? Kon bak terminal idong, na ureueng ék nyang keunoe Jamu Wae jak. Nyang keujeuet zikir bak teumpat tapeuduek ngat trok bak Tuhan, maka ngon ilmu. Lagèe tsunami ureueng Aceh Barat ideh, ureueng lam meuseujid geuduek, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." I luwa Cina saboh tumbok bak teras, iya hana jiteupeue. Iseutôt irama sagai. Di ureueng di dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Di Cina i luwa jih, "Yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah." Hai baleuh tsunami mantong. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, hakikat tujuan, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Nyoe hakikat nyoe mi tauhid, tauhid Tuhan. Bunoe syariat sah, mubah, makruh, bateue, wajéb lam syariat, lam fiqah. Lam tauhid, inong teungku tari lôn peukaru lé lôn. Cuba lôn kaji diri, peurumoh lôn ipeukaru lé gob, beungéh, hana adeh peukaru. Péng droeneuh rhot saboh cak lôn cok lé lôn, sak langkéh hana lôn pulang. Cuba meunyoe péng lôn icok lé gob hana ipulang. Nyoe lam tauhid itamong kaji diri. Watèe trok bak keulhèe ilmu tasawuf, nyoe disinoe mak meutuwah bangkét rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, disinoe bangkét rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe nyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Nyang meusulet kon rasa babah. Ijieb i laôt saboh timang ibi péng 10 juta. Soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue teungku i laôt, tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan hai item, bak Nabi na rasul hana dusta, bak manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watèe trok bak èlmèe tasawuf, nyoe disinoe teungku meutuwah bangkét rasa. Ubak ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung, lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh Aceh ureueng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka trok bak tasawuf ka bangkét rasa, isinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn caci droeneuh, meucaci lôn. Lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe meunyoe ka trok keunoe ilmu jih, bak geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Ka cocok, hana lé munafék. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong benci satu sama laén, teupatéh iduek atra nyan. Nyan keujeuet keuseulamatan mi lôn peugah bak droeneuh, baik tapuasa, baik taibadat nyang laén, nyoe mi meutuwah jaga lidah bék dusta, até bék brok, peubeureuséh até. Nyoe buleuen suci Ramadhan leubeh gét geutanyoe pakon kurangi berbicara pada yang tidak baik. Maka zikir jih dalam harian na zikir, mambeu tapeubuet mi. Nyang peurtama, meunyoe uroe Jumat zikir jih 1000 goe, "Ya Allah, Nyang keudua, uroe Sabtu zikir jih 1000 goe, subhanallah wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Uroe Minggu zikir jih 1000 goe, ya Hayyum ya Qayyum. Bila uroe Senin zikir jih 1000 goe, la haula wala quwata illa billah. Uroe Selasa 1000 goe seulaweuet. Uroe Rabu 1000 goe istighfar. Uroe Hamis 1000 goe tasbih, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Nyoe peuseulamat lidah setiap hari, supaya watée tamaté singoh, hana teuntée maté singoh atau lusa. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, kiban cara tapeurhadap deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet bulan suci Ramadhan nyoe, buleuen peunoh maghfirah, buleuen taubat kepada Allah. Taubat kepada Allah bék lé meugisa, bék watée lheueh puasa gisa lom. Sabai jih, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Sabab meunoe lôn peugah kan, desya geutanyoe leupah rayeuk. Tapi meunyoe tatobat ngon Allah, bila Allah geuteurimong saboh detik jeuet. Cerita, saboh cerita jameun Rasulullah, sidroe aneuk muda jak kueh kuburan, icok kafan ipeubloe. Keureuja tiep malam jikeureuja nyan. Bak saboh malam, meurumpok aneuk dara umu maté umu 16 thon. Poh 4 seupôt maté. Ijih malam ikueh kuburan. Bah itarek kafan teulanjang aneuk muda, putéh meupeulépét lagak sineuk. Langsong timbul gairah jih keu manyét nyan. Ibeudôh langsong disetubuh manyét. Ibeudôh manyét iduek ipeugah haba ngon jih, "Trok até kah nyoe dum lôn kaluwa bak Allah ka ipeusuci, lôn hadap Nyang Mahasuci, ka peujunub lom lé kah lôn, beutôi-beutôi kah manusia biadab." Teukeujot aneuk muda nyoe mi han teumeung pakai pakaian, teulanjang bulat, kapak kapik keudeh rumoh Rasulullah lé. Trok keudeh neutamong dalam hai jeuet, meurumpok ngon Abu Bakar. Neupeutamong lôn bak Rasulullah lôn taubat. Bak palang mon Rasulullah geupeugah na basahan, di pingang basahan nyan. Jih hana pakaian. Trok keunoe itanyong bak geutanyoe lé Abu Bakar, "Peue desya kah?" "Rayeuk that Rasulullah." "Soe rayeuk mumoe ngon langét?" "Soe rayeuk that Abu Bakar?" "Soe rayeuk mumoe langét?" "Rayeuk desya lôn." "Soe rayeuk ngon arah kursi?" "Rayeuk desya lôn, hai Abu Bakar." Cok iba u dalam, geuba u dalam. Trok dalam geutanyong lé Nabi, "Peue desya keu rayeuk that jih ka peugah?" Ipeugah teuh hai jeuet peugah, peugah ju hana peue. "Soe rayeuk ngon bumoe ngon langét?" "Rayeuk desya lôn." "Soe rayeuk ngon sifat rahmat?" "Soe rayeuk ngon arah kursi?" "Rayeuk desya lôn Rasulullah." "Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Tuhan?" Nyan na lôn tu'oh Rasulullah. "Peue desya kah?" Ipeugah teuh, ipeurkosa manyét. Teubiet keu Nabi, "Ukhruj, teubiet, teubiet." Hana geuteurimong. Ibeudôh jiplueng u luwa, "Ya Allah, ho lôn jak lom Tuhan lôn, seudangkan bak Rasulullah han geupeutobat lôn." Meukhom-khom muka bak tanoh, teungadah u ateueh imeulakée bak Allah, "Bék neubi maté lôn, ya Allah, sigohlom neuteurimong taubat." Geukabul doa jih, peurintah malaikat Jibril jak bak Muhammad, "Muhammad, peutobat aneuk muda bunoe amanah Allah, kon gata teurimong tobat, nyang teurimong Allah." Beudôh Nabi peurintah sahabat cok boh seumanoe. Seumanoe junub, keumudian tueng seumayang. Seumayang nyang peurtama seumayang Maghrib. Ayat peurtama geumé lé Rasulullah, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Watée hatta zurtumul maqabir, putôh jantong até, reubah u likot, meuninggal donya, dakhalal jannah. Nyoe mi lôn peusan bak droeneuh, desya geutanyoe bandum berdosa, tapi coba bertobat kepada Allah dengan taubat nasuha. Bulan suci Ramadan, bulan penuh dengan maghfirah, bulan penuh dengan rahmat, dan itqum minan nar. Yang pertama sekali, pelihara lidah, jangan dusta. Yang kedua, pelihara hati, bék brok. Sabab taseumayang berjamaah pahala 27 derajat. Beutôi hana salah. Tapi ngon soe tajamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan, meunyoe hana teungku imum, hana jamaah. Kiban teungku imum nyang na pahala 27? Nyang peurtama, teungku imum nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang paséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27 óh taseumayang taseutôt gobnyan, teungku imum nyan pakiban? Nyang peurtama, peuet boh syarat nyang geupaké. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan bék na bak diri teungku imum. Barô na pahala 27. Nyang keujeuet mi bandum keudeh keunoe até peulara. Buleuen puasa menjelang puasa, peue nyang tatagun jeuet tajok keu mak tabacut. Tradisi geutanyoe uroe nyoe watée ka basi tawoe bak taraweh, peugah basa agam, "Cue kulak gét neuh mantong, ban takalon ka gluek, ka jok keuneuk jubée basi." Meunyoe neujok sigohlom buka puasa jok, ureueng inong beugét akai keu mak tuan keu yah tuan. Bék seuréng watée ibloe boh timon meusaboh tiga, lhée goe teupeu tiga, ka beungéh. Meunyoe hana mak tuan, hana lahé jih, hana lakoe droeneuh. Nyan payah jaga bacut. Óh nyan lidah peulihara bulan puasa. Menjelang abéh puasa, uroe raya, ingat. Ka abéh pungo di ureuëng Aceh lôn kalon lôn. Ka peunoh jak bak kubu, mé bungong nyang lagée nyan bungong. Sira mé ka Jakarta bungong, Medan bungong. Tiep di Aceh pih kana bungong inoe bak kubu. Keupeue bungong nyan? Filosofi bungong jih peue teuma? Cinta kasih sayang. Nyoe bék bungong tiep priek keunan, nyoe jak siram ié ateueh kubu. Keupeue ngon leupie? Pasoe seulang mantong peuduek kompresor nideh watée. Tika uroe siteungoh jeuem ka peunoh ié lam kubu, ka jeuet nyan. Sabab nyan kubu nyan kon alam jih. Nyang kubu nyang geutanom geutanyoe kon hinan alam jih. Nyan kuburan, bék khét. Keunan geutanom, geusak keunan bék ihôi lé asée. Nyang alam kubu kon nyan, kon nyan alam kubu. Bék salah. Nyang keujeuet geutanyoe mi geupike hinan alam kubu. Nyan kon, teuma kubu cit tajak bak kubu. Tajak bak kubu, insya Allah bikum lahiqun. Mudah-mudahan geutanyoe singoh akan taseutôt lambat dan cepat jih keunan cit talôb. Jadi ingat-ingat tajak keunan. Nyang masalah seubeuna jih geutanyoe dalam nyan hana ureuëng nyan. Di alam kubur, nyang geumaksud dalam alam barzakh kon sinan. Nyang keujeuet geutanyoe pike nyang hayalan, nyang droe hana pike. Nyoe lawét nyoe ureuëng gaboh keu kiamat teungku. Beureutoh Turki kiamat. Tsunami di Aceh nyoe tanda-tanda kiamat. Ka banjir siat ka meugrak-grak nyoe tanda-tanda kiamat. Ka deuh gaboh ka duek keu kiamat, gaboh keu kiamat ureuëng seupôt. Keupeue tapike keu kiamat, seudangkan kiamat jiôh that mantong. Nyoe droe teumaté singoh peue uroe na tapike. Keu kiamat pike, nyoe singoh maté nyoe, peue uroe na tapike keudroe. Kiamat hana payah pike lé, memang jatah musim kiamat. Keucuali Megawati peugah nyan, oh, Megawati peugah kiamat hana. Óh lheueh nyan syeuruga that, nuraka hana. Ijih nan ituléh Hajah Megawati. Nyan hajah nyan kon haji, nyan saban lagée sabon cap sampan, kon jalôi peugah keu sabon nyan. Cap mantong cap jalôi. Ilong jih hana agama, yakin lôn jih keujawen agama jih, awak seumah bak kayée. Bék salah. Ih, hana, geutanyoe wajéb patéh kiamat. Wajéb iman lom geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gurah na bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhuboh-huboh. Suroh Tuhan Israfil sangkakala bak watée nyan, langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa sura wal suri, ihda asyarata dairatan, geujok peugét saboh surne siblah rot budaran, geujok bak malaikat. Kiamat teujadi. Meunyoe hana teujadi kiamat, hana geureuloh donya bak manusia lé Tuhan. Zahara fasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Peureuloh laôt, peureuloh donya, buet jaroe manusia. Nyoe donya geureuloh. Maka teungoh teugeureuloh donya mi, donya geugrader lé bandum, nyang geugiléng, nyan tacok aneuk keulereng sineuk tatiek, prrr, tageuti. Dari mata ulo keu mata teubiet, nyan ban tari donya. Nyan teuka kiamat. Nyang keujeuet ureuëng geupeureuloh donya gunong, nyan gunong keulabang donya. Lam gunong geuboh batée, geuboh peundomen. Ibeudôh awak nyoe uroe nyoe, iakueh batée lam gunong. Maka ireuh labang, cok batée bak laôt, itu, bak binéh pati peuduek. Teutrok tsunami bak ié. Meunyoe laôt ka jeuet, teuma meunyoe treun ié gunong, kukiek pungo. Bak laôt meunan. Nyan, ka nyoe ka bak iakueh gunong, nyang keujeuet bék salah kiamat teujadi. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, droe teumaté singoh nyoe paki. Meunyoe hana beutôi ibadat, hana beutôi lidah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Hinan sumber, meunyoe ka lidah tapeulara, kon até kiban seulamat. Taapai-apai beudôh, beudôh joh hana peue-peue. Tapi ingat ngon iman seulamat, kon ngon hafalan. Pakon ngon kalimah nyan tamong syeuruga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu insyaallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul, kalimatu haqqin alayya, ngon kalimah nyan neupeuudeb lôn, ya Allah. Wa alaiha namutu, ngon kalimah nyan lôn maté lôn, ya Allah. Wa biha nub'asu, ngon kalimah nyan neubangkét lôn, ya Allah. Meunyoe kon lidah neupeulihara ngon até, hana teumeung mi atra nyan. Nyang keujeuet óh neujak bak kubu bék bungong neuba. Bék ié neujak siram. Meudoa keu ureuëng syiek hana meucé bak kubu icong u jeuet sira neuduek. Barangkapat neujak bak kubu hana leubeh nyan neujak peutoe droe lôn kulong lôb keunan sidroe teuk. Ngat teuingat teuk. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi meunyoe tajak bak kubu mi tabaca doa jeuet kon han jeuet, tapi kon tu nyang tujuan pokok jih neujak droeneuh akan woe keunan. Jadi meudoa hana meucé sinan, dah i rumoh teuh jeuet, barangkapat jeuet. Doa nyang geuteurimong lé Allah nyang peurtama geutanyoe lidah teupeulihara. Lôn 74 thon ka umu. Ureuëng syiek hana lé sapeue talé. Dan meunyoe maté lôn bak Allah, lôn jeuet meusumpah di ateueh Quran 37, sibak bak u hana pusaka tinggai keu aneuëk. Meunyoe maté aneuëk lôn bila han geubi tanoh lé tuan hana pat tanoh payah gantung. Na gasien kah? Hana nyoe, peurumoh lôn meuninggal di Samalanga, beuluasan kubu almarhumah, Allahummaghfirlah, Allahummaghfirlaha. Pernah ikheun saboh droe bak lôn, lôn peugah curhat droe lôn bacut bak droeneuh, ngon tu'oh kiban keuadaan. Watée Habibie mat nanggroe ureuëng nyang di Indonesia, yum udeueng wat luar biasa. Ilôn ikheun lé mak nyoe ilôn teuh hana masa depan. Peue teuma masa depan, hana keudè, hana neuheun, hana tanoh blang. Udeueng lé pamat, udeueng, neuheun na, kon ata lôn, ata ayah jih na likot rumoh. Jadi lôn peugah lôn nyan kon masa depan. Masa depan jeuem poh 12 malam, poh 1 watée seumayang, tasbeh, tahajud kepada Allah, itu masa depan. Manök nyoe pakriban nyan, aneuëk nyoe balong. Aneuëk bék ka pike lé kah, Allah awai geumeusifeuet ngon razakon barô ngon muhyin. Oh nyan meumiton, barô geupeumaté. Maka setiap meulata nyang di bumoe rezeki geuatur beuna lé Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap nyang meulata bumoe rezeki geuatur lé Allah. Ka awai geuneuk rezeki, rezeki dua udeb. Bék ka pike lé kah urusan rezeki. Manök uteuen ituboh lam uteuen, imeuaneuk lam uteuen, ikeumarom lam uteuen, ceurapée lam uteuen, meuruwa lam uteuen, musang lam uteuen, lanak lam uteuen, uleue lam uteuen, rayeuk manök uteuen lam uteuen. Ikah lam geureupoh ka peulara, óh teungeut jak cu lé musang, pat nyang ka carông that kah nyan peuet. Jadi jih awai geucok pulang lé Tuhan, masa tsunami meuninggal. Suweuh até karena pakon hana lôn teumeung, hana bahagia meukeue udeb ngon lôn. Lôn hana pernah ngiler keu péng nyoe, karena Allah lôn peugah, ka 74 umu. Nyang lôn ingat sabe bak Allah, ya Allah, watée saat tanyoe ureuëng peugah haba, al-kasura kalamuhu, le haba le sulet. Nyoe nyang lôn lakée bak Allah beugeupeuampon dosa. Saat maté hana teuntée, meunyoe taingat keu maté nyoe lam kawan nyoe na nyang maté lam minggu nyoe, peue teuma nyoe, ci peugah that. Peue na peusiapan? Nyang keujeuet peugah sakét that maté, hana sakét maté. Sakét maté lam syariat, na hakikat hana. Syariat lagée nyan, tapi hakikat kon meunan. Bék ka duek ateueh bantai meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat nyoe nyan ci peugah. Nyoe meuteumut. Oh, geutham aneuëk bék ka duek ateueh bantai meuteumut keu nyoe nyan tujuan ci peugah. Nam thô hana neupeu. Bék ka duek iyue rian meurapu keuh. Bék tatik bék ma teuh hana geutho lé bacut jameun rok bang teupông pih ngon paké. Bék deuh lu pungong-pungong nyang di atas nyan meunan teuh. Bék ka duek ateueh bantai meuteumut, bék brok bantai. Kan nyan tujuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, syariat jih geutanyoe mi bekerja, hakikat jih tujuan beutatuho. Jadi nyoe keuh inoe sabe lôn peugah, nyang keujeuet geutanyoe deungon ilmu takeureuja ibadat. Mi lôn peugah bak droeneuh, lôn meulakée bak Allah, watée maté beuseulamat iman. Karena pakon? Laén bandum tidak ada guna sama sekali. Hana guna bandum atra nyan. Watée tamaté peue na tapeue, peue na tapuwoe. Nyang tapeue ngon Allah peue teuma. Nyang keujeuet lôn 74 thon ka umu, lôn hana ngiler lom ngon péng. Sampai ngon uroe nyoe. Lôn jak lôn peugah haba geuundang lé ureuëng, kon busong dada. Bék salah, lôn tem jak kon masalah peue laén. Karena keumuliaan droeneuh ka geujok, keumuliaan lôn geujok bak droe lé Allah. Meulai lôn teurimong. Bék salah, kon lôn keubangga lôn peugah haba nyoe bak podium. Maka lôn harab syedara lôn meumandum, ureuëng syiek lôn nyang na sidroe dua, nyoe maté teukadang singoh lusa peue peubeukalan. Nyang keujeuet ureuëng syariat, sakét maté geupeugah. Hana sakét. Lagée kaméng geupeuleue yoh udeb, lagée. Lagée kon kaméng, lagée kaméng. Bak soe sakét maté, bak ureuëng syariat, ureuëng cinta donya, kiban muphom, nyoe lôn jiikat lé ureuëng agam. Nah, jaroe likot ikat. Inong lôn éh jih. Inong lôn éh jih lam kama, lam kama rumoh lôn peugét. Rumoh lôn peugét, kama lôn, teumpat éh lôn bloe, jiikat lôn meunoe jih, ka éh dua, ilôn lôn eu ka peutaneuk inong lôn jih. Oh nyan leumari lôn bloe, icok bajée lôn bloe, iji nyan taseupôt icok moto lôn bloe, ya meu'en-meu'en iba lôn, iduek likot. Ya pajoh rujak keudeh lé putéh, galak ilôn keu jih pajoh rujak. Hanya ijak imé inong lôn, imé lôn. Punya ipeulaku inong lôn, lôn kalon laju. Lôn kalon bak jih peulaku ilôn, lôn jeuet meunoe. Hai ya iba. Lôn neutanyong bak droeneuh na sakét nyan? Sakét kan? Nyan keu nyan sakét. Tapi meunyoe inong lôn ka pungo 20 thon ék hana irah, ié tairah, ôk tai sugoe ka meugeureumbang meunan, icok lé aneuk muda gampông Tingkeum iba u Pantai Labu, ék na beungéh dalam nyan. Bèk meupanten keu keubuya ka jok juan apu. Pakon hana sakét lé nyan? Hana lé cinta, kan? Jadi sakét maté karena cinta donya. Nyang sakét that maté, jadi jak meurantô. Dia ka meurantô, ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ladang meurantô. Tameurantô luwa nanggroe u Malaysia. 20 thon ka tajak meuliweue cut hana meugantoe. Adak maté ma teupih hana tawoe, kon nyoe lé. Bèk tawoe-woe nyoe, keucuali ilét, ilét pih hana tawoe. Hana sapeue na, tapi 3 buleuen tajak Malaysia, nam boh tabloe moto. Hana tajak tiket kapai tawoe gampông. Hebat that meugantoe. Sép peubeukalan, maka cepat pulang kepada Allah. Tidak ada perbekalan, maka takut mati. Nyang keu nyang sakét. Sabai jih hana sakét, watèe tu keuneuk maté mi. Ureueng meuileumèe keuneuk maté, deuh geukalon bak bola mata gobnyan jiteubiet lagèe beuntuk manusia, beuseurban putéh, warna putéh beubeuntuk manusia. Peue jiteubiet nyan? Nur Muhammad. Sabab nyan udép ngon nur. Muhammad nyoe bèk neupike lé droeneuh, lagèe droeneuh seumike nyan, Muhammad gasien, Muhammad kuto, hana kuto Nabi. Geutôi ié ék beukas santan wajéb tolan tapeucaya. Nan deungoe-deungoe nyan? Nan tanyong-tanyong bak ureueng peurunoe pakon teuma Nabi hana beukah geutôi ék. Nan tanyong? Hana cit. Nyang keuh inan bahaya that. Tanyong, "Lam yata'allam qattu Thaha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'ats lam fi madad zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Nyan bandum ureueng jeuet di Aceh. Tanyong, man nan tanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana cit. Lôn na lôn tanyong Nabi hana geumeulumpoe, hom ipeugah, hom. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe nyoe ureueng teungeut. I Nabi Muhammad bak ilèe teungeut meuseumeungeup hana. Kiban cara keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Nyoe bèk baca mantong hana meuho tujuan. Nyoe keuh nyang peureulèe peugah syariat tanpa hakikat. Ka hék ka patah igoe-igoe karab kiamat donya, hafai mantong Nabi hantom geumeulumpoe. Tateupeue hana, hana teungeut. Meuseumeungeup geutan, bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, uroe Minggu nyan adroe ureueng buta teungoh panton, buet keudè teungeut-teungeut nyang muphom gob. Geutok ié ék beukas santan wajéb tolan tapeucaya. Lôn pernah lôn tanyong bak ureueng pakon Nabi geutok ék hana beukah, ipiem lé tanoh geupeugah, nyang bak tanoh, nyang bak punggong geuh. Ipeugah that. Jadi bèk peugah baca-baca mantong, nyoe keuh nyang geumaksud syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan. Ié jèk lé gob singoh, maka ureueng nyang ipeugah Soekarno ngon Nabi Muhammad, hayeue Soekarno, nyang peugah ié kreh Soekarno cit. Nyoe kan salah droe, tapeugah Nabi gasien, tapeugah nyoe, tapeugah jéh, mulod Nabi rata meulasah, karab kiamat donya. Ureueng lalè hayalan, Nabi hana taturi. Hana taeu Nabi bèk na taturi, nyan pungo lom. Lôn lahé bak ma lôn buta, ata rhom meuculok capli laba, peue padahai capli tajaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta mak. Ata tamamah iteubiet sifeuet keueung, meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, peue takheun? Sira, meunyoe meunan taturi Nabi, karena na sifeuet Nabi. Taturi Tuhan, karena na sifeuet Tuhan. Kon taeu nyan, rot sifeuet taturi. Pak Idu ata nyan, dalam dua kalimat syahadah, asyhadu alla ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu alla ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh, 99, bak Nabi peuet boh, wa asyhadu anna Muhammad peuet boh sifeuet Rasul, peuet boh wajéb, peuet boh mustahil, harus saboh, 99. 9 bak Nabi, 49 bak Allah. Ôh tapeuseugét sama dengan 50. Nyang geumaksud deungon artikel 50, nyan keuh inan untuk mengenal Allah dan Rasul. Nyoe karab kiamat donya meu Nabi pih golom taturi. Nabi hana ék, kon ié ipiem lé tanoh, ék hana ié tan. Seulama udeb Nabi sigoe geujak lom WC, kon geutoh ék, geubeuet gaki wie, geutamong lam WC, peue geukheun, "Bismillah, a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Contoh barang keu geutanyoe. Nyang keujeuet lam pi, bèk tapeugah Nabi nyan geublah dada, geublah murtad teuh. Jadi, Muhammad, mi dan sekalian, sebagai syariat, dahir Muhammad memberikan syariat kepada untuk taikuti gobnyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan geutanyoe taibadat nyoe harus berdasarkan ilmu. Maka lôn tiba ilmu, ilmu, ilmu sabe-sabe. Mak dan sekalian, karena pakon lôn peugah meunan? Sebab nyoe kan, nyoe kabeh acara tabaca doa sagai beu treuk. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, nyoe buleuen Ramadhan nyoe. Haba lôn peugah nyoe neuingat lidah neupeulihara, iri dengki bèk na. Buka puasa ngon ie leupie jeuet mak, nyang penting halal. Bèk lé baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin neukheun ramé-ramé. Pajoh peue nyang galak aju. Inoe ureueng Aceh gasien, meuting péng nyang gasien. Ureueng kaya dua droe sagai. Nyang peutama peujabat nyang kaya di Aceh, nyang keudua toke sabu-sabu. Nyan keuh ureueng kaya di Aceh. Nyan sabu-sabu di Aceh nyan hana peue peugah nyoe keuh enteuk ipeureuloh moral. I Samalanga, lam warong kupi iwoe péng sabu-sabu. Idrop lé peulisi, peulisi nyan jak drop sabu-sabu jih peureulèe droe isi. Iji hana peue, idrop lé peulisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, 'oh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan kiban. Ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong peujeuet ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék, barô susah Cina. Uroe nyoe ureueng meukat sabu-sabu rata sagoe, Samala lam warong kupi iwoe péng sabu-sabu. Buleuen puasa lagèe nyoe lheueh taraweh. Ipeugah bak lôn, yum 2 M siteungoh sikilo. Peue barang meuhai that ka meukat lôn peugah. Meumeuh hana meuhai. Isuk lam kantô bajèe peuleumah balong. Ha, nyoe barang nyoe 2 M siteungoh sikilo. Mang geupeugah lé ureueng Samalanga geutarya pesantren, na sabu-sabu cit sagoe nyan. Meunyoe nyan tanyong Abu Lahab di Arab cit lahé keu ilôn sa. Bèk salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyan ureueng kaya di Aceh inoe. Sikilo saboh miliar yum, kiban han kaya. Terus pejabat. Pejabat that keujeuet pejabat ka kaya 80 persen pejabat ceumeucue ureueng nyoe. Hana malèe lé awak nyoe hana peue hireuen tapeugah. Inoe musala ba picok limoe ganjeue. Bèk asai na jabatan rata korupsi. Quran icue, pajak icue. Luar biasa di Indonesia nyoe. Ureueng hana masalah lé ureueng nyoe. Nyang ka awak nyan nyang kaya. Nyoe meunyoe salah keuchik-keuchik nyang kaya, kaya keuchik gampông lôn. Nyoe bèk beungèh lôn peugah nyoe. Meunyoe salah-salah keuchik-keuchik kaya, hai saboh M sithon péng. Saboh M sithon. Keuchik gampông lôn keu nyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe sekretaris, geupiléh ureueng bangai lam gampông tuha keutuha peuet. Ka abéh péng nyan. Nyoe, idéh inoe ho mantong, lé meukrek baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin, geuh ramé-ramé. Oh, ban ka kaya ka trok abu rumoh, nyang ka kaya ka geujak abu, nyoe jejak warat gata. Bèk desya ngon Allah harta ka le. Meunyoe le péng di abu, bèk warat, geujak geujak teueng barokon meuseulok Jepang geutan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana rumoh, kana galon, supo takue ka ringgit that hen. Nyang geutanyoe bèk jak warat, boh peubuet Arab, ya unta seumeutök keudéh ngon péng gob. Dipeugah that. Nyang keujeuet mi haji sinoe sah, ibadat sinoe sah kon uroe akhirat, meunyoe hinoe ka sah, idéh ka sah. Meunyoe siratal mustaqim, meunyoe cikok hinoe ilôn sah, han teupat uroe akhirat. Jaga sinoe ilée. Pelihara biar miskin hidup tidak ada masalah. Lôn hana sampurna mi. Lôn peugah baroe 74 thon ka umu. Hana sakét jadi ureueng neukul, hana sakét-sakét, sakét nyan na. Demam-demam biasa, han sakét nyoe gasien peue sabab manok neukalon meugeureupoh maté, na pernah sakét? Manok meugeureupoh maté hana pernah sakét. Nyang maté mata sakét tho ureueng kaya, maté siblah badan. Nyan maté atai teungoh saboh treuk, nyan maté siblah treuk. Saboh tuboh lhèe goe maté nyan, baru beutôi-beutôi maté. Nyan ureueng kaya, ureueng gasien hana sakét, bèk salah. Geutanyoe maha adé Allah Taala. Leumo peuet boh aki. Rahim mai ubé ôk. Bidan hana sapeue tan. Na tom deungoe leumo operasi rumoh sakét wab melahirkan. Hana, di droe bidan na, dumpeue na, tapi bah rumoh sakét. Mampai cit kalon that. Itulah keadilan Allah Taala, sifat adil Allah. Bèk hana teupat. Keadilan Tuhan hinan iduek. Maté hana teupat timang ladôm. Bèk salah. Nyang keujeuet bandum Allah beri itu hikmah yang terbaik bagi Allah. Geubri keu geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asoe syurga, karena teuh udép dua uroe teuk nyoe kadang singoh kadalusa, Jadi geutanyoe tajak bak kubu Buleuen Uroe Raya, tajak saweue guruen syik teuh beurangkapat jeuet, hana meucé keudeh, teuma tajak keunan, keumbali lôn peugah bunoe, teuk phon akan tawoe keunan. Teuma trok keunan, bék tajak rhah muka, bék tajak pleh ié lam kubu, bék tajak sipreuk bungong. Taba Yasin, taba Yasin lagée trok. Nyan Yasin nyan kan ipeugah, bid'ah baca Yasin buleuen puasa, malam Jumat. Malam Jumat tabeuet. Bék tapeuupah bak gob. Karena pakon? Malam Jumat Saidil Ayam. Óh lheueh nyan Yasin Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Nabi laén hana Muhammad, hana sallallahu alaihi wasallam, alaihi salam. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin dah sian, Yasin meukan keu Yasin Muhammad. Jadi tabeuet malam Jumat surat Yasin tabaca aula fa aula laka. Saidil ayam malam jih, saidil manusia. Malam jih nyang tabaca Muhammad gét. Nyan geuyue beutabi peugah lé keudeh bid'ah. Jadi tabeuet keudroe teuh, tajak bak kubu tabaca doa, tabaca Yasin, jroh mi. Beutabi peugah inoe bid'ah, kiban hai peugah bid'ah lé gob. Ide bid'ah, ide hana beutôi gob, gob hana beutôi tanyoe. Nyoe tahuköm na meusaboh kawan dan beutôi. Jadi ureuëng hana beutôi pakon Teungku, ipeugah hanjeuet seutôt ulama, keumat bak Quran ngon hadis. Meunyoe bak Quran tamumat boh maté ma tahan troh bak iéleumé. Pakon lôn peugah meunan, Iqra baca, baca bak Quran. Iqra baca, baca bak Quran, beuet kon bak Quran, beuet bak alam. Iqra baca, beuet bak alam kon bak Quran. Baca bak Quran. Pakon beuet bak alam? Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas. Quran hudal linnas, petunjuk. Quran petunjuk untuk manusia. Beudôh, beudôh droe na jak keudeh bak jalan hitam. Trok keudeh kan kalon petunjuk u Medan. U Banda Aceh. Petunjuk u Medan. Droeneuh dong aju inan tatah bajée ka 2 minggu meurumpok ngon lôn. Hon jak, ya, Wak. Peunöng jak u Medan, dah pujan naik motor, udang bak petunjuk, bodong jam 20 thon inan. Hai petunjuk u Medan, dong aju inan meunyoe trok. Trok neudong bak petunjuk nyan. Meunyoe meunan kiban ék moto nyang seutôt petunjuk, bak jak wék luang nyan trok keudeh. Jadi, mita ulama yang tahu dengan Quran, na trok iéleumé. Nyan ipeugah na pakai ulama, pakai Quran mantong, pajan trok bak iéleumé. Nyan keuh jeuet mi jipasut, jifitnah bermacam-macam, nyoe menghancurkan Islam supaya bèk bersatu. Peugöt kesatuan Islam lam gampông, saboh gampông ilée. Ngat jeuet ureuëng laén teungoh bersaudara meumandum. Kureueng leubeh bèk that tapike, aneuk muda saban. Uroe jéh neukalon watée na Brimob trok u Aceh ngon teuntra. Leupah seunang that ureuëng Aceh. Teuh meurumpok sabe-sabe Aceh lagée sidom ateueh saléng hormat. Jinoe Brimob hana lé teuntra ka u gampông. Di Aceh rata timpang ka lahé PS lom. Putra PS Teungku, preman teuteumpat. Barokan hana lé dan di Aceh, keunan teuntra ngon Brimob, su Honda meumeuketek tan. Trok-trok ka ukeue dong. Nyoe Brimob hana lé teuntra ka u gampông. Mugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Wah, bu, bu, bu. Ureuëng karab maté lam meuseujid lhèe droe. Nyang barokan sipatu-sipatu meulabô ngon leuhop jak dong seumayang keunan. Nyoe jinoe teuh keamanan ka geulet leumo tandeueng saboh lé. Man kan cukôp gura teuh, nyang keujeuet göt lom geubi trok awaknyan deungon göt. Watèe na Brimob göt that ureueng. Nyang gampông lôn patéh Samalanga, peunoh Honda ateueh jalan watèe keunong gempa Pidie Jaya. Keuneuk teupèh Honda ngon moto. Ipicok moto, Honda oleh Honda, bak takue bajèe man. Amé moto ulo-ulo hana keuneuk kamoe awak kah. Bah moto awak Aceh, bah Honda awak Aceh. Kamé moto ulo-ulo hana keuneuk kamoe awak kah. Peue basa ipakè? Nyoe lahé bak ma jagam, ngon awaknyan beukah meulhö barokon keupeue iplueng. Pakon 'oh tinggai saboh bansa hana leubeh kureueng pakon? Nyoe keuh sifeuet ureueng lôn, syedara lôn, peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumoe lé Brimob teulheueh igoe, woe gampông ikli. Lé ipoh lapah soe poh sipeugah, lôn adoe yah pih apoh ni atim soe poh sipeugah. Ilôn ipoh lapah sipeugah soe poh. Ilôn ipoh lah, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh sipeugah kona jieb darah bak apoh aneuk mè, soe poh sipeugah. Ilôn tampak lé Brimob apa, oh nyan salah droe keuh. Su-su lagèe bèh ula halôh meudeh teungku. Nyan bansa teuh, nyang keujeuet lagèe nyoe tarasa. Nyang keujeuet mi lôn peugah cuba peugöt keusatuan Islam ilèe di lam gampông nyoe. Sabe syedara beusaléng mumat jaroe, beusaléng seunyum mi. Bék tameubrok-brok walau dia kaya atau kita miskin. Setidak-tidak jih hai tabantu, bék tapeugét peutamah brok. Hai meunyoe gét cit tabantu syedara. Bah inoe meunoe watée peureulée peugah meudeh lagée ureuëng nyan geupeugah. Ureuëng nyan mangat até tadeungoe. Ureuëng awak, ureuëng gasien ngon awak, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, awai ureuëng gasien tamong syeuruga. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien geupeugah awai ureuëng gasien tamong syeuruga 500 thon. Seunang teuh tadeungoe. Jinoe peue jih hana ureuëng peugah lé. Jinoe peugah, pakon hana peugah lé. Ureuëng peugah nyan ka abéh kaya dum, pane geupeugah lom. Nyang bék tamong ngon nyan. Nyang keujeuet maka uroe nyoe mi dan sekalian, bék óh mangat le lôt, bék óh gét le hawa. Peustabil mantong leubeh gét. Nyang keujeuet meudoa mi beurangkapat geuteurimong, tabaca doa biôk, ad-doa useuleumé doa sejahtera ureuëng mukmin. Nyoe nyang lôn peugah bunoe kon nyoe hikmah buleuen puasa jih. Buleuen puasa besar sekali hikmah jih. Geutanyoe tingkatkan amal, taraweh, taraweh hana wajéb, tapi wajéb jak buleuen puasa, bék neujak buleuen Syawal, hana taraweh lé Syawal. Jadi buleuen puasa wajéb, puasa wajéb dan puasa sunat keureuja. Nyang bék salah. Sabab meunyoe na wajéb hana sunat, na sunat hana wajéb, nyan hana makna bak Allah Taala. Jadi nyoe nyang penting. Nyan puasa tingkatkan amalan, zikir meunyoe peue nyang jeuet neubaca Quran, peuubeuet volume untuk peugah keu gob, pajoh makanan peue nyang na, bék peue nyang meuteumong neubloe neupuwoe, leubeh bak ulée meu'uet pih geutanyoe watée buka puasa, hai taraweh hai tajak nyoe kon makna sama sekali. Nyang keujeuet mi lam Islam, berhenti makan sebelum kenyang. Geupeugah lé Nabi, berhenti makan sebelum kenyang. Neukalon ureuëng teuga that geuseumajoh ka keunong DM. Watée ka DM barô peucaya bibit, keupeue lam ka keunong. Watée nyan meunyoe taikot Nabi peugah si hana peunyakét, berhenti makan sebelum kenyang. Nyoe ka meunan taun punya meuteumong ju. Bak ka keunong peunyakét DM barô bék pajé boh gantang. Watée kana nyang keujeuet mi lôn peugah agama Islam mandum beutôi, sempurna Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, malam baroe lôn peugah haba meulaboh masalah sunat, sunat Rasul. Aneuk geupeusunat Rasul geupeugah haba bak lôn, lôn peugah keujadian thon 82, lôn buka masalah khatan Nabi pat di Kuala Simpang, peresmian pajak pagi Kuala Simpang. Beungoh-beungoh, itanyong lé awaknyan bak lôn bak keudè kupi. Teungku beuklam na neupeugah droeneuh sunnah Rasul, kiban maksud sunnah? Sunat, sunnah lôn peugah kon sunat. Sunat tapeubuet geubri pahala, hana takoh, tapeureuh-reuh, hana desya, nyan sunnah kheun. Nyan sunnah, sunnah Rasul. Putra sunnah hana itu, oh, si sunnah lôn peugah nyoe, nyan meu'ah lôn peugah mi. Na pisang inan dua boh. Beungoh bak keudè kupi, lôn cok pisang saboh, pisang ayam. Meukulét saboh, hana kulét saboh. Lôn tanyong bak kah nyoe pisang dua boh, meunyoe tapajoh nyang meukulét, hana kulét sama mangat. Oh, mangat hana meukulét, hana ueh, peue cit ka tanyong droe tuna-tuna, kaya uroe keudeh lôn peugah. Meunyoe meunan atra nyoe, maka uroe nyoe ka jiikuti lé ureuëng laén. Nyang kon Islam nyoe ka jipeusunat droe. Nyoe menunjukkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama ini tinggi dan sempurna. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet geutanyoe mi suri tuladan contoh yang baik pada Islam. Nyang bék salah. Geutanyoe ureuëng Islam brok akai, gak watée tamong hai jeuet. Sabab meunoe lôn peugah ilôn, jinoe na awak kafé-kafé le ka itamong Islam. Awaknyan itamong Islam kon teupeungaruh ngon peue laén, deungon keunyataan Al-Qur'an, keubeunaran Al-Qur'an itamong Islam. Nyang keujeuet geutanyoe bék tinggai mi tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, peugét keu suatu gampông ilée saboh gampông, beuna muslim, beumeuri Islam. Nyoe meunan dayah nyoe bék sampai maté. Bék sampai maté dayah mi kiban cara. Sabab nyoe peureulée that dayah ukeue. Meunyoe ipeugah lé gob, ubé ipeugah boh peubuet aju. Meunyoe keusulet hana meucéh ureuëng, sarepa nyang iduek keudroe sulet, meunyoe ureuëng sulet. Gélong meukat ubat, jak komentar lé ureuëng ku kasé meukat ubat. Peue teuma hina meukat ubat lôn peugah. Dokto ka ubat si meukat. Toko ubat pih lebu bibiré ka ubat si meukat. Peue nyang hina teuma? Hina kareuna péng hana, meunyoe buet pane hina nyan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Geupeulahé nyoe geubri buet lé Allah, buet Allah bri pane hina. Hina awak hana sén sagai. Geuboh nan lima ta Abdullah. Oh, hana péng riak u keudè, hei lé ureuëng idolah, watée tuha teunek lah. Geuboh nan lima ta Ismail. Riak u keudè hana péng, hei lé ureuëng Ismail, watée tuha nek. Teubeudai tangeh hanjeuet jagoe, teupo rangkeue mi bidang meutajah hanjeuet, jaweueb ureuëng, tai maén lima. Pi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meulasah teuh meugrek teupo moto lagak tan tom daeu nyang geutak lagak hantom takalon. 3,3 M saboh teupo moto nyan. Geujaweueb ureuëng seumayang atas nyan Ismail Mauni. Tatajwid roh ma makhraj leungkap nyan wab na péng. Nyang keunyan taga hina ilôn hana péng. Bék salah, laén hana hina. Oh, ureuëng meukat ubat sulet, meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat. Meu'ah teungku, imum syik meuseujid dum sulet jinoe, meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid sulet, meunyoe nyang sulet. Peue takira ureuëng teubiet gampông pahala jih sulet. Aneuk miet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itreun bupati u lapangan aneuk miet laén jak peudong keunan nyan hana tuléh sipeugah. Sulet. Oh, nyan hana pueng ibi péng, hanjeuet meusulet, han ibi 17 goe keudeh. Keupeue meusulet? Nyang meusulet hanjeuet. Nyang keujeuet meunyoe meusulet, pat nyang iduek sulet. Bék salah, nyang tsunami Aceh baroesa. Kiban dum jai ureuëng sulet. Pinah manyét ureuëng Aceh, kafé, bi bu ureuëng Aceh, kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh, kafé. Hana rhoh awak tanyoe. Awak tanyoe jikot atra nyan na lom. Meuhana kafé baroesa, maté ureuëng lom di Aceh sijuta teuk lé tsunami. Hana peue pajoh. Hana ibi lé ureuëng Aceh. Man bi bu kafé Aceh, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Bi bu ureuëng Aceh kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Pinah manyét ureuëng Aceh pih kafé, tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe göt buet kafé ngon bu nyoe. 10 goe buet kafé, göt buet kafé. Nyang hanjeuet peugah göt kafé ngon Islam, nyan murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon bu nyoe göt buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui teungku mantong göt bui ngon nyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kan hai ék tupom peue asèe. Asèe kiamat donya mi hai pajoh boh bui, kan hai ék tupom peue bui nyan di awak nyan. Ka ituri makanan droe. Bui hai pajoh ék tupom peue asèe, di asèe hai pajoh boh bui tupom peue bui. Kalon bansa tinoe. Haba insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Ata aneuk yatim, lara punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, ci peugah that. Inoe meucarông-carông bui ngon geutanyoe mi, sikureueng boh aneuk tanyoe, sikureueng boh jeuet keu bui. Tanyoe lhèe boh aneuk, ram saboh jeuet keu ureueng. Man kon urusan tanyoe, urusan gob. Bah meunan keudeh. Nyan keujeuet, maté geutanyoe tinggai aneuk nyang dapat memberikan doa kepada geutanyoe. Meunyoe seumayang droeneuh tinggai bak aneuk yue kada, bèk bi breueh, hana peureulèe. Yue kada bak aneuk mantong leubeh sah. Doa ngon aneuk hana hijab, nyang laén bandum terhijab. Maka nyoe peureulèe pendidikan agama, bantu nyoe, bèk lagèe panyöt kureueng minyeuk. Nyoe duna ureueng kaya meu-WC tan, kiban cara nyoe? Hana sayang, eh? Habéh péng teuka that 10 juta nyan péng habéh tapeugöt. Seulama meungalir ureueng geutong nyang keunan geujak seumayang, seumayang nyan droeneuh meungalir pahala kepada Allah Taala. Itulah sedekah jariah. Nyan kalon igoe lagak-lagak dipeugah Kristen nyoe cukôp hia-hia kai peugah bangunan reubat beribadat. Keubah peugöt ni seumagas mampu. Ijih na gampông seudeukah keudroe, tanyoe inoe ibeudôh gob nyang mita seudeukah bak tanyoe. Teupeugah seudeukah-seudeukah pih ayeue that, 2000 péng meurumpok syeuruga. Geupike syeuruga keu peuleueh peumeuria meudeh di ureueng. Hai 2000 jeuet tamong syeuruga. Nyoe jinoe ureueng mita seudeukah, ya subhanallah, neukalon keudroe macam-macam cara. Neuék moto teugang ngon lomba ngon tupat. Ibana Aceh jiéh awak mita seudeukah di Kedah, 50.000 seumalam kama. Ureueng yakan digoheng. Nyan macam tipe na. Watèe itreun ia mita seudeukah, trok bak lampu mirah lagèe manusia tanpa dosa. Ngon bajèe koko, ngon ija krong, ngon kupiah putéh. Iwoe beu demi Allah lôn jipiep sabu-sabu. Teungoh malam hana teungoh, tanyong Teungku Bani ipat, ngon lôn rab karu. Keubeutulan kamoe hana kama malam nyan. Nyoe kon tapeugah bandum, tapi le manfaat nyang lagèe nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyan Sungai Raya, nyan ka jeuet supir droe, barokon ya, amé ureueng laén. Nyoe ka jeuet keu nyang keu supir, ka até beungoh jak keudeh. Kana sen, Honda kana, dumpu kana, ateueh nama meuseujid, ateueh nama nyoe, nama jih keudroe. Memang diperjualbelikan agama uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe mita kaya ngon agama, mita pangkat ngon agama, mita keududukan ngon agama, peulheueh ureueng ngon agama, peugah, peupake ureueng, fitnah ureueng ngon agama cit. Agama meungata ho nyang teumé barang kaho keudroe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe pat na bangunan. Daripada tajok ho laén, keunoe jok walau 2000, walau 1000. Ka leubeh göt na bak droe, meuseujid droe teuh na, setiap saat membantukan kepada masjid. Tajak bak Jumat siminggu sigoe, tatiek péng 2000 lam celeng, peue salah? Kan makna hanjeuet tabi keu ureueng laén, tapi hana tatu'oh manfaat itu siapa. Hoi manfaat péng nyan. Ka pasti teupeu, ho. Na nyang kiban ipeusewa. Jih mita péng keu meuseujid, moto-moto jih, ikoh sawa 300 siuroe, supir jih 100 jeuet 400, makan 100 jeuet 500. Sigoe minggu ijak na péng jih 500 siuroe, na péng jih sigoe minggu 3,5 juta. Keu meuseujid gohlom teuh na 600. Oh, tapeugah, ha, baleueng hanjeuet buka aéb gob kiban kai. Nyang hanjeuet buka aéb lam Islam mi, droeneuh berbuat salah sigoe. Kon berkekalan, tôb, bèk peugah. Sigoe. Neusengaja atau tidak sengaja sigoe, tôb. Tapi meunyoe ka berkekalan kesalahan, hana geuyue tôb lé geuyue peugah. Nyoe tapeugah hanjeuet buka aéb gob. Ibeudôh ureueng ék teuh mak teuboh-boh, lantak aju, keu hanjeuet buka aéb kau pajoh aju. Meunan bahasa jih. Nyan keujeuet mi bèk dipeubangai ureueng Islam. Mudah mantong. Ureuëng nyoe ka ipeugah hanjeuet meupolitik ureuëng Islam. Ipatô ié lam bungong lé awak kan lé awak laén jeuet. Politik hanjeuet nyoe. Nyoe keumi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet keumbali keupada ceurita bunoe lôn peugah, ureuëng Aceh peusaboh droe, saboh gampông beujroh ilée, peuleumah suri teuladan para orang laén. Meunyoe na keusalahan barokon nyang hana neupeugah haba, meunyoe hana meuoh uroe nyoe, neupreh uroe raya. Nyan uroe agam teuh meungasya uroe raya, pih nyan payah peusudi ladôm, keunapa? Meungasya lôn lahé batén donya akhirat. Nyan meunyoe hana meukri ureuëng payah tadeungoe si nyang lahé peue nyang batén peue. Nyoe lahé na kacok udeueng, nyang batén na roh meurat ateueh ma namiet, nyan pih hanjeuet tapeumah barang keuhôi lé nyan. Sabab lahé batén, hana ipeugah nyang batén. Nyoe tapeuteubiet inong hana peue nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, jadi saling bermaafan ni. Nyan mudah-mudahan jroh pula. Bék that neupike keu udeb nyoe. Rumoh raya neupeugah keu rumoh teuh, até maté hana geupeutamong rumoh nyan u dalam. Nyang sijingkai kawanan tanoh kepada nyang ingat. Nyang keujeuet maka lôn peugah, kon hanjeuet peugah rumoh rayeuk, ingat jeuet hana masalah. Tapi kembali lôn peugah bunoe, bék lupa kepada Allah. Besar peurumah tidak masalah, banyak peurumah tidak apa-apa, tapi diperbudakkan oleh harta. Sabab maté mi, laén hana teupeugah laén. Nyang keujeuet watée ka maté geutanyoe meunyoe na aneuk lam donya nyang na ilmu agama. Ayah dan bunda serta gurée ureuëng nyan ban lhée geupeumulia. Meunyoe na salah meuáh talakée, akhirat teuntée asoe neuraka. Jadi meunyoe hana talakée meuáh meunan lagée nyan. Óh nyan Allah geupeugét rasul, Allah, rasul dan ureuëng syiek teuh. Le mengabdi kepada Allah dan Rasul kepada orang tua, kon kepada orang lain. Nyan peureulée tajaga mi. Sabab meunyoe hana ureuëng syiek teuh, hana udeb tanyoe, hana ayah, hana soe ibu tanyoe, hana gurée, hana Rasulullah jalan tanyoe. Kata apa mandum nyan? Jadi perlu sama sekali harus tatakdim keu gurée neubi ijazah, takdim keu nang mah pusaka kaya. Bék tafitnah seorang guru. Nyan bék salah. Bandum tabahu-membahu, jaga menjaga. Mudah-mudahan teuh seulamat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi sabab inoe fitnah teuga that itamong. Al fitnatu asyaddu minal qatli, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Jadi tabaca doa, baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah pangulée ummah. Keunang mah gurée doa lôn lakée lam jujur sah dosa neuampon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubi taufik hidayah, ahli famili sejahtera neubi dunia akhirat. Aceh mulia."